สวัสดีค่ะ Kaˉ daꞈ le naˍ. Awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ le, awˬ bon te leh a tcuhˉ k'awꞈ hk'awꞈ feu laˇ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˉ daꞈ maˇ kaˉ daꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, awˬ bon te leh a tcuhˉ k'awꞈ hk'awꞈ feu laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, choˬ paˉ oˇ paˉ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ hkui leh taˍ taˆ la chehˇ ve law. Facebook paˉ oˬ maˇ k'oˆ, YouTube paˉ oˬ kaꞈ taˆ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, awˬ bon te leh le kaˇ maˇ kaˇ ve, awˬ hkawˇ cehˬ daꞈ maˇ cehˬ daꞈ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ le, awˬ bon te leh a tcuhˉ k'awꞈ hto feu laˇ mehˍ. A lo, yaꞈ nyi teˇ pawˆ mvuhˇ cha k'awꞈ tsuhˆ jaˇ le, haw ve cawˬ ehˉ meh a suh teˇ suhˉ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ leh, a tcuhˉ gawˬ lehˬ hpehꞈ la oˬ ve awˬ po htoˇ teˇ pawˆ lehˬ, mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ laˇ leh mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw ve k'oˆ htoˇ, shaˉ g'awˬ leh kaꞈ maˇ hawˆ la yoˬ le, mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, te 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 feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ kaˇ maˇ mawˬ ve law k'o, nyi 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 le. Hk'e te le naˍ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, wow. Facebook paˇ awˬ chi hk'e k'awꞈ te a law ne hk'e te leh, kawˆ lawꞈ lawꞈ. Teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ, Facebook paˇ mehˍ a ma te le naˍ. Wow. Daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, te te feu taˆ hpehꞈ ve law k'o, nyi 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 naˍ yaꞈ Maˇ hpehꞈ law le, Facebook paˇ maˇ hpehꞈ law mehˍ. Teˇ peuˬ k'awꞈ jeˇ a haˍ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ hkui k'awꞈ laiˉ suhˍ a laˇ mehˍ, hpehꞈ aw laˇ. Teˇ peuˬ k'awꞈ jeˇ a shaˍ le, teˇ hkui k'awꞈ laiˉ suhˍ laˇ mehˍ. Teˇ yanˇ yanˇ ca k'aˉ ca htaw kuiˬ cawˬ le naˍ hk'aˬ hk'e le naˍ, teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ. Internet. Silent a tcuhˉ a ve neˬ le chaw. Hk'e awˬ chaw nyi aˉ g'a neˬ le. Teˇ hkui shiˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Program paˇ k'o teꞈ chiˉ pa haˉ a cawˬ mawˬ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ Facebook paˇ awˬ hk'e k'ai ve. Hello. Hello, hello. Awˬ hkawˇ toˇ heh a le. Daꞈ laˇ-oˬ neˬ le, teˇ pawˆ lehˬ daꞈ laˇ-oˬ laˇ. Daꞈ laˇ-oˬ le naˍ, teˇ pawˆ lehˬ teˇ peuˬ k'awꞈ chehˇ a nyi mehˍ. Hk'a dehꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve yoˬ le, awˬ hkawˇ kaꞈ maˇ daꞈ, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ daꞈ-oˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ peuˬ hto laˇ mehˍ, teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ le, Facebook paˇ teˇ hkui law daꞈ heˆ mehˍ. Daꞈ laˇ-oˬ le naˍ, teˇ pawˆ lehˬ teˇ peuˬ k'awꞈ chehˇ a nyi mehˍ. Hk'a dehꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve yoˬ le, awˬ hkawˇ kaꞈ maˇ daꞈ mehˆ. Teˇ pawˆ lehˬ daꞈ laˇ-oˬ law mehˍ le. Kaˇ daꞈ-oˬ law k'o, teˇ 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 le a tcuhˉ bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ awˬ bon te leh. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ-oˬ ve law k'o, teˇ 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 a tcuhˉ bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ awˬ bon te leh. Ngaˬ paˇ awˬ daꞈ-oˬ mehˍ, nawˬ hui paˇ awˬ hk'aˬ hk'e heˍ le naˍ, awˬ bon te leh a tcuhˉ k'awꞈ kaˇ feu laˇ mehˍ le. Awˬ haˉ kaꞈ mawˬ daꞈ-oˬ laˇ, kaˇ daꞈ-oˬ ceˇ, Facebook paˇ awˬ le, Facebook paˇ awˬ, pa haˉ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ YouTube paˇ toˉ k'o kehˬ daꞈ lawˬ le, teꞈ chi pa haˉ maˇ cawˬ lawˬ le YouTube paˇ awˬ. Internet maˇ cha le chi, Facebook aꞈ cha ve law. YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ chehˇ ve YouTube paˇ awˬ kaꞈ chi teˇ hkui nyiˇ ha leh teˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ lawˬ le YouTube paˇ awˬ kaꞈ. Gaˬ la ve ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ le, g'a ga comment laˇ suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ teˇ hpaˍ piˇ taˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le Facebook paˇ awˬ kaꞈ daꞈ-oˬ le naˍ. Ngaˬ chehˇ a nyi k'o daꞈ-oˬ mehˍ le, ngaˬ geh awˬ k'o, nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ a tcuhˉ k'awꞈ hto feu laˇ mehˍ le, ngaˬ paˇ awˬ k'o chehˇ nyi k'o daꞈ-oˬ mehˍ. Facebook paˇ awˬ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ a tcuhˉ kaˇ feu laˇ le, Facebook paˇ awˬ ve. Ngaˬ paˇ awˬ toˉ k'o daꞈ-oˬ mehˍ le, ngaˬ paˇ awˬ daꞈ-oˬ, nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e chehˇ kaꞈ le a tcuhˉ bvuhꞈ feu laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ-oˬ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ naˉ le awˬ bon te leh. Facebook paˇ meh liꞈ kaꞈ a bvuhꞈ feu laˇ mawˬ k'oˆ ma, awˬ viˉ ma naˆ hkaˇ teˇ g'aˇ le, naˆ hkaˇ teˇ g'aˇ daꞈ jaˇ-oˬ, saˍ laꞈ ma-oˬ, kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ-oˬ lawˬ le. Duˬ awˬ kehˉ awˬ caꞈ kawꞈ kaꞈ teˇ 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 ceˇ le, kaˇ daꞈ-oˬ k'oˆ ve hehˉ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Na piˇ ve hk'aˇ suh hk'a dehꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ-oˬ law mehˍ le, teˇ pawˆ lehˬ kaˇ daꞈ-oˬ law. Yaꞈ sheh maˇ kaˇ ve k'oˆ ma, maˇ kaˇ ve ceh kaꞈ mehˆ awˬ ha kaꞈ maˇ daꞈ ve k'oˆ ve le. Teˇ pawˆ toˉ k'o daꞈ laˇ-oˬ law le, daꞈ laˇ-oˬ law. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, YouTube paˇ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ Daˍruˇni, Caꞈ law, Liˇ Su, Saˍvaˇni le, Riˆ miˬ kaꞈ le, Laiˉ miˬ le, Raˆ miˬ k'oˆ naˍ le, kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ. Awˬ nyi paˍ Noˉ hpaˇ do k'oˆ leh ไม่เห็นเป็นอะไรครับ ceˇ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ ceˇ. Facebook paˇ awˬ mehˍ le, YouTube paˇ toˉ k'o daꞈ law le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ. Daꞈ-oˬ ceˇ mehˍ le, daꞈ-oˬ ceˇ le, Facebook paˇ awˬ kaꞈ daꞈ-oˬ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, na piˇ ve hk'aˇ suh k'awꞈ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve. Kaˇ daꞈ-oˬ ceˇ le, awˇ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la-oˬ law mehˍ le. Facebook paˇ awˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, awˇ ha leh shehˆ chi ngaˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Chi raˆ caˍ la k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ mehˍ ceˇ, awˬ ha kaꞈ daꞈ-oˬ laˇ. Awˬ ha maˇ daꞈ k'o, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kawˆ jaˇ k'oˆ ma. Yaꞈ sheh htaˇ hk'e k'o le, awˬ viˉ paˍ Caˍ bon sehˉ kaꞈ teˇ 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 bvuhꞈ taˆ laˇ law le, kaˇ daꞈ-oˬ ceˇ. จากชัย kaꞈ le, ได้ยินชัดเจนนะครับ ceˇ, ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่แจ้งมานะคะ Awˬ bon uiˍ jaˇ le, naˆ uiˍ kiˇ bon kaꞈ teˇ ha puˇ seˇ yoˬ ceˇ kaˇ daꞈ ve. Eˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Na piˇ ve hk'aˇ suh k'awꞈ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. YouTube paˇ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ taˆ la-oˬ law le, Caˍ haˉ Caw laˇ kaꞈ taˆ la-oˬ law mehˍ le. Ngaˬ pi k'oˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mui-a leh na chehˇ ve ceˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ haw jaˇ mehˍ le. ยายบอกชัดเจนดีค่ะ ceˇ, Yuˇ hpiˇ kaꞈ le, Lucy kaꞈ le, nyi ma suhˍ Laˇ huˍ kaꞈ le, kaꞈ toˇ awˬ ha feu taˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Kaˇ daꞈ ceˇ, kaˇ daꞈ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Na piˇ ve hk'aˇ suh hk'a dehꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Haw jaˇ le, maˇ hpaw chehˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ. A lo lo, chi beuꞈ nyi haˉ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'o chi hk'e teˇ hk'ehꞈ kaꞈ gaˬ-oˬ law mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Teˇ hkeh lawˇ daꞈ a shaˍ mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkeh lawˇ daꞈ a shaˍ. A lo, yaꞈ nyi kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˇ leh hawˉ jaˇ ve teˇ nyi mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ geh hk'aˬ hk'e le? A haw laˇ. A lo, ngaˬ geh awˬ haw tehꞈ haw na yoˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ jaˇ awˬ lawn mehˍ le, teˇ pawˆ lehˬ awˬ ha kaꞈ daꞈ jaˇ awˬ lawn yehˬ sheh htaˇ maˇ daꞈ laˇ leh le. A lo, awˬ bon jaˇ. Internet live kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ daꞈ laˇ ve, yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ k'awꞈ daꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ le, ga laˇ ve htaꞈ pa taw g'a k'awꞈ tawˆ chehˇ-oˬ naˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi lehˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ mehˍ. Taˆ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ le. Piˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ceˇ mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui chaw pawˆ pawˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ chehˇ piˇ chehˇ ve le. Ngaˬ kaꞈ teˇ hpaˍ k'o maˇ mawˬ ceˇ, haw jaˇ suh la yoˬ ceˇ yoˬ k'oˆ yoˬ. Haw jaˇ awˬ baˬ kaꞈ tawˆ e maˇ gaˬ, mvuhˇ cha g'euˆ heh jaˇ e ve. A lo, haw jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Chi teˇ ceuˬ le ca k'oˆ leh awˬ leh kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Haw tehꞈ haw na yoˬ le. Ca k'oˆ leh leh kuiˬ kaꞈ mawˬ haw ve awˬ shaˉ k'o, pu htoˇ pu htoˇ hk'e taw taw e haw law. Nyi ma taˇ luˬ le, chi teˇ nyi nyi hk'e te haw k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la tuˬ heꞈ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la tuˬ sheˍ ceˇ le. Ga laˇ peuˬ k'o ga laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ hiˉ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ga laˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ hkawˇ shaˉ kaꞈ tcuhˉ kaˇ feu laˇ mehˍ. A pa liꞈ teˇ maˍ neˇ ve hk'aˬ hpoˇ le naˍ, awˉ chawˬ law le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ nawˬ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˇ laˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ geh awˬ ve sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ jaˇ mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve sa taˇ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve sa taˇ kaˇ gaˇ ve mehˍ le. OK, taˍ nyi yoˬ le, awˬ yanˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh shaˍ taˇ yuˬ cuꞈ veu laˇ leh g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˇ leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo leh awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ peuˬ aˉ leh mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ e la paˇ neˇ ve mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e te piˍ pa ve awˬ kaˬ lehˉ lo leh ngaˬ hui chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la ve yoˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, chehˇ haˍ cawˬ haˍ nga e ve mehˍ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa ve awˬ kaˬ lehˉ lo ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le suhˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 5 ha pa, meˬ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ ngaˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ hpuiˇ nyi yoˬ. Leh chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ jehˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Kanˉ jehˇ ve mehˍ yaꞈ nyi saˉ naˉ maˇ hpaw kanˉ maˇ te shawˉ pawˍ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi htaˇ leh kanˉ taˍ te ve mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ aˬ htoꞈ ma awˬ nyi aꞈ jehˇ ve le k'oˆ k'o le, aˉ nyi htaˇ suhˉ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le วันฉัตรมงคล k'oˆ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, suhˉ nyi caweh leh yaꞈ nyi teˇ nyi k'awꞈ tehˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ha pa suhˉ ngaˇ nyi lehˬ le วันฉัตรมงคล k'oˆ ve awˬ nyi htaꞈ tehˇ laˇ leh k'awꞈ jehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, a cuˇ yaꞈ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, yaꞈ nyi kaꞈ teˇ nyi kanˉ g'a k'awꞈ jehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ pawˍ law k'o lehˬ le kanˉ g'a k'awꞈ tuˬ te k'ai ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, le chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, suhˍ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le awˇ ha pa yehˇ peuˬ law mehˍ. Hk'e k'o, ngaˇ ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi ngaˇ nyi k'awꞈ yehˇ peuˬ la yoˬ mehˍ. Chi teˇ ha pa lehˬ 31 nyi cawˬ ve yoˬ le. Ngaˇ ha pa meˬ ha pa. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi teˇ ha pa chaw kanˉ jehˇ ve awˬ nyi hk'a caweh maˇ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o, awˬ lawn peuˬ ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ kaꞈ le kanˉ ga caˇ ve awˬ nyi วันแรงงาน k'oˆ ve awˬ moˍ kanˉ g'a jehˇ peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ le ชดเชยวันฉัตรมงคล k'oˆ ve awˬ nyi k'awꞈ te leh kanˉ g'a jehˇ ve. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi le ha pa suhˉ k'awˇ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ วันพืชมงคล ceˇ le mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ sheˍ caˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yeunˇ g'a leh fuiˍ pehˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le วันพืชมงคล k'oˆ ve awˬ nyi kaꞈ te laˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ha pa suhˉ k'awˇ nyi htaˇ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล saˉ naˉ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ jehˇ ve yoˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ le shawˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ teˇ nyi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ jehˇ heˍ ve 12 nyi kaꞈ le, aˬ htoꞈ ma awˬ nyi jehˇ ve le k'oˆ k'o le ภาษา hpawˇ awˬ nyi k'awꞈ hpehꞈ ve le. 11 nyi htaˇ suhˉ nyi cawˇ ve naˉ วันวิสาขบูชา k'oˆ ve awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh le suhˉ nyi cawˇ e leh suhˉ peuˬ teˇ nyi teˇ pawˆ วันวิสาขบูชา awˬ nyi htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tehˇ laˇ taˍ ve naˉ. Hk'e k'o, ngaˇ ha pa awˬ yanˇ chaw le kanˉ jehˇ ve awˬ nyi maˇ jaˇ leh awˬ le ha pa kaꞈ zuhˬ jaˇ naˉ 31 nyi hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ naˉ chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo aˬ ma awˬ ma awˬ nyi cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hto laˇ ve yoˬ. Lehˬ le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sha taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o lehˬ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ geh Laˇ hu hkawˇ hpaw na leh leh le, chaw paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ ve laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ lawn peuˬ teˇ law le ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve le, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ, yaꞈ nyi ha pa suhˉ ngaˇ nyi taˍ leh hiˉ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ te leh le ภาคอีสาน hpawˇ awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, haw ve awˬ shaˉ k'awꞈ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e te leh teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le, mvuhˇ cha tsuhˇ leh haw ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ taˆ la maˇ ve ceˇ. Le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ te leh ภาคอีสาน hpawˇ hk'a gaˬ hk'e k'awꞈ te leh ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ leh 11 nyi ve awˬ yanˇ law k'o lehˬ, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ lehˬ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te leh le teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Gu heh leh faˍ k'oˆ ve law le, ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ leh 11 nyi ngaˇ ha pa ve awˬ yanˇ le mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ k'oˆ ve law mehˍ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ha pa suhˉ ngaˇ nyi taˍ leh k'awˇ nyi le ngaˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haw ve awˬ shaˉ taˆ la maˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ cha tsuhˇ leh haw ve awˬ shaˉ taˆ la maˇ ve yoˬ. 40 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. 31 taˍ leh 40 องศา hk'a gaˬ haw jaˇ ve naˉ le 40 องศา gaˬ laˇ k'o, mvuhˇ cha tsuhˇ kuiˬ awˬ kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, g'a jehˇ g'a jehˇ leh kanˉ g'a te ve mehˍ le. Hk'e te leh iˉ kaˆ maˇ chaweh hk'a dehꞈ g'a dawˬ ve le. Maˇ heˆ k'o mvuhˇ cha tsuhˇ jaˇ leuˉ jaˇ k'o, maˇ nawˇ maˇ hteh te leh mvuhˇ e la ve le. Mvuhˇ cha k'awꞈ pehˍ la ve naˉ le. Laˇ huˍ hkawˇ k'o mvuhˇ cha k'awꞈ pehˍ la ve k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o, nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ law k'o, 10% taˍ leh 30% hk'e cawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ i a law le. Yaꞈ hk'aˇ 12 taˍ leh 11 nyi toˉ k'o le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ 30% taˍ leh 40% ceˇ mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ law mehˍ le. ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw le ha pa suhˉ ngaˇ nyi taˍ leh k'awˇ nyi, 20% taˍ leh 40% le. Yaꞈ hk'aˇ 10 nyi taˍ leh 11 nyi law k'o lehˬ 40% taˍ leh 60% ceˇ. Mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ peuˬ aˉ leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ le ha pa suhˉ ngaˇ nyi taˍ leh k'awˇ nyi, mvuhˇ yeˬ 30% taˍ leh 40%, ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ haw lonˉ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law mehˍ le. Chi teˇ nyi nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi maˇ k'awꞈ daꞈ-o ceˇ. Hk'e k'awꞈ te leh, a daꞈ-o leh a Facebook paˇ aˬ. Teˇ peu-eˬ k'awꞈ chehˇ a nyi sha le. Oˇ, เสียงขาดขาดหายหาย A lo, a ma te naˍ le Facebook chi kaꞈ yehˇ k'ai yehˇ laˬ k'o, pa haˉ cawˬ ve maˇ kaˇ-oˬ mehˍ shaˍ ma-oˬ ceˇ-oˬ. YouTube paˇ awˬ k'awꞈ caw na-e mehˍ laˇ. YouTube paˇ awˬ te aˉ laˬ-oˬ le. Yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun chi kaꞈ hk'e k'ai le naˍ. Facebook paˇ awˬ maˇ kaˇ daꞈ-oˬ ceˇ mehˍ le. Eˇ, a ma te laˇ naˍ maˇ suhˍ mehˍ ngaˬ kaꞈ. YouTube paˇ awˬ k'o daꞈ jaˇ law le. YouTube paˇ awˬ na laˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, internet aꞈ maˇ cawˬ mehˍ le. Chi ve chi oˇ ve aꞈ laˬ ve le program aꞈ Facebook aꞈ laˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, internet maˇ cawˬ le. Internet aꞈ pa haˉ cawˬ ve law k'o nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ maˇ kaˇ-oˬ naˉ le. Hello. Te aˉ laˬ k'oˆ yehˬ Facebook paˇ awˬ hk'e hpehꞈ oˇ YouTube paˇ k'awꞈ na YouTube paˇ awˬ Facebook paˇ awˬ hk'e k'ai law ma te naˍ maˇ suhˍ gu kaꞈ g'a-oˬ. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ. Te aˉ laˬ-oˬ le. Oˇ hk'e le hk'a gaˬ leh, Teˇ hkui daꞈ teˇ hkui maˇ daꞈ te laˇ ve le chi ve kaꞈ le. Te maˇ laˬ le YouTube paˇ k'awꞈ hpaw na laˇ mehˍ le, Facebook paˇ maˇ daꞈ law k'o le YouTube paˇ k'awꞈ hpaw na laˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ sheh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ gaˇ-oˬ law le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. Yaꞈ nyi taˍ leh ha pa suhˉ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ le 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ ceˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ. Hk'e k'o te aˉ leh kaꞈ le 10 nyi taˍ leh 11 nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ 70% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ. Oˇ mvuhˇ yeˬ maˇ law le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ. Leh kuˇ htiˆ hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi ha pa suhˉ ngaˇ nyi taˍ leh k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo 20% taˍ leh 40% ceˇ. Le hk'e te leh 10 nyi taˍ leh 11 nyi law k'o le 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ lehˬ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ ngaˇ nyi taˍ leh k'awˇ nyi hk'a gaˬ le mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ yawˇ k'ai ve yoˬ. Haw ve awˬ shaˉ maˇ la ve law le mvuhˇ yeˬ maˇ ve awˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ceh tiˉ law. Le hk'e te aˉ leh 10 nyi taˍ leh 11 nyi ve awˬ yanˇ law k'o lehˬ, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ peuˇ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ fuiˍ pehˍ laˇ taˍ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ taˍ loꞈ e ve lehˬ le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ taˍ paw loꞈ e ve lehˬ, nyi suhˉ teˇ suhˉ le chi teˇ ha pa nyi suhˉ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ceˇ hk'e k'o shawˉ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ taˍ loꞈ e ve yoˬ. Hk'e k'o lehˬ le shawˉ teˇ suhˉ lehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpaw ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ mehˍ le. Miˇ chaw taˇ poˆ hkuˇ nyuˆ vuiˬ ve awˬ yanˇ liꞈ k'uˉ vuiˬ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ nyi awˬ haˉ poˬ k'ai ve vaiˉ jaˇ mehˍ. Le hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ha pa suhˉ ngaˇ nyi gaˬ-oˬ le hk'e k'o shawˉ teˇ suhˉ law k'o le yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o 13 nyi htaˇ taˍ hpaw ve ceˇ, 14 nyi hpaw, 15 nyi, 16 nyi hpaw ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpaw ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ awˬ meuꞈ keu awˬ g'euˆ teˇ hpaˍ ba ce la tuˬ k'oˆ ve law le yaꞈ puiˉ haˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le maˇ zuhꞈ sheˍ ve law k'o, ca tawˆ nyi a nyi mehˍ le. Aˬ teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ na peuˬ aˉ k'o naˉ le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ taˍ leh sawˉ naˍ mvuhˇ hteˇ la ve awˬ yanˇ 6 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ mawˬ ve ceˇ. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo meuꞈ keu ha pa hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ kanˉ te paˍ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ ดาราศาสตร์ awˬ moˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh g'a mawˬ ve lehˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le meuꞈ keu awˬ g'euˆ ba ce la tuˬ yoˬ ceˇ. ฝนดาวตกอีตา อีตาอวอคอริด k'oˆ ve ceˇ. A lo ngaˬ kaꞈ maˇ piˍ hehˉ le, taˇ di la mehˍ le. Hk'e k'o, 1 naˍ riˍ ve awˬ hk'aw lo meuꞈ keu awˬ g'euˆ 50 maˬ hk'e ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o sawˉ naˍ mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ hk'a gaˬ mawˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh mvuhˇ maˇ naˆ ve law k'o mawˬ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ meuꞈ keu awˬ g'euˆ ba ce la ve ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn sa taˇ chi teˇ lawn kaꞈ k'awꞈ na heꞈ mehˍ le. Chi ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve mehˍ le. จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇ miˬ yaˇ, yaˇ chaw yaˇ le อำเภออมก๋อย hpawˇ ve le yawˇ hui geh awˬ ceuˬ hk'awꞈ paˇ awˬ aˉ hpiꞈ maˇ k'o g'aw caˇ g'aw hpaꞈ teˇ hpaˍ le yawˇ hui geh awˬ ti maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, g'aw caˇ g'aw hpaꞈ aˉ hpiꞈ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le co awˬ le hpaꞈ yehˬ วัดเจดีย์หลวง hpawˇ le taˇ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ca haꞈ yuˬ la hpehꞈ ve ceˇ le. จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le อำเภออมก๋อย hpawˇ ve yaˇ chaw yaˇ yawˇ hui te taˍ ve aˉ hpiꞈ miˬ le aˉ hpiꞈ miˬ aˉ hpiꞈ suhˍ teˇ hpaˍ te leh le g'aw caˇ g'aw hpaꞈ gawˬ biˬ teˇ hpaˍ ceˇ le hk'a peu-eˬ, kuiˬ suhˍ nyiˉ kaꞈ law mehˍ maˇ jaˇ law le. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ naˍ hk'aˬ teˇ nyi awˬ nyi awˬ haˉ k'o maˇ k'awꞈ k'oˆ a laˇ mawˬ k'oˆ ma le sa taˇ hk'aw lo Yuˬ yaꞈ la ve ceˇ hk'aˬ teˇ nyi pehˍ piˇ naˍ maˇ suhˍ le. Yaꞈ nyi yuˬ veu laˇ leh le ผะแหย่ วัดเจดีย์หลวง จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ca taˇ piˇ la ve ceˇ. Hk'e te leh เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˍ piˇ k'ai tuˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, cuˇ วัดเจดีย์หลวง เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ผะแหย่ chi awˬ hk'aw lo ceˇ le. Hk'e k'o, ca yuˬ la hpehꞈ-aw k'oˆ ve law le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ceh le naˍ maˇ heˆ leh aˉ shawˉ pawˍ yuˬ la k'oˆ ve le naˍ le, awˬ nyi k'o-e hk'a dehꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ bvuhꞈ mawˬ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ naˉ le, อำเภออมก๋อย awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui te taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui เชียงใหม่ chaw htaꞈ pehˬ caˍ laˇ ve ceˇ le. A hk'e le pehˬ caˍ laˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve le, yawˇ hui te taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ve mvuhˇ hk'aw chaw htaꞈ k'awꞈ pehˬ caˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, k'awꞈ caˉ leh mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yaˇ pawˍ a laˇ k'o lehˬ le, tawˇ tuˬ mvuhˬ k'oˆ ve le, chi hk'awꞈ paˇ-aˬ, tawˇ tuˬ mvuhˬ g'a caˇ-oˬ leh, chi hk'awꞈ mehˍ tawˇ tuˬ mvuhˬ kaꞈ tawˆ vaiˇ jaˇ awˬ lawn k'oˆ ma เห็ดถอบ k'oˆ ve le. Chi teˇ hpaˍ tawˆ awˬ lawn mehˍ, chi teˇ hkui awˬ hpfuhˇ daꞈ jaˇ ceˇ a loˬ. Te liˇ ve aꞈ hiˉ ha taˍ leh teˇ hinˉ nyiˇ ha hk'a gaˬ hawˇ ve ceˇ a loˬ. Shaˍ kaꞈ maˇ heˆ, vuiˬ caˇ maˇ haˉ-oˬ le. Te liˇ ve aꞈ hiˉ ha gaˬ k'o lehˬ maˇ caˇ-oˬ le. เห็ดถอบ ceˇ, tawˇ tuˬ mvuhˬ le. Chi teˇ hkui taˍ tawˆ la gehˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˉ le, laiˉ hpawˇ kaꞈ tawˇ tuˬ mvuhˬ teˇ hpaˍ g'awˆ hawˇ ve le awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ hpu hk'a cawˇ-ehˍ g'a ve yoˬ le, teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ na shaˍ le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ k'ai ve chi ve awˬ le เกษตรกร le mvuhˇ awˬ le อำเภอปางมะผ้า le จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ ve ตำบลนาปูป้อม k'oˆ ve ceˇ le, แม่ฮ่องสอน hpawˇ naˉ, yawˇ hui hpuiˇ shuˍ ti taˍ ve awˬ hpfuhˇ ci la jaˇ-e ve ceˇ k'oˆ ma dawˇ maˇ tawˆ-oˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇmiˬ yaˇ le อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ chehˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ hpuiˇ shuˍ hpfuhˇ aˬ miˍ tuˉ baˬ ve ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le awˬ hpfuhˇ ci la jaˇ ve htaꞈ pa taw shu ca vuiˬ la paˍ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Hk'e k'o a tcuhˉ cehˇ ca vuiˬ la k'o kaꞈ awˬ hpfuhˇ teˇ nyiˉ yaꞈ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o hpuiˇ shuˍ miˬ te paˍ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ mehꞈ kaꞈ maˇ g'a ve le, awˬ mehꞈ maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ puiˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ le hpuiˇ shuˍ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ le awˬ hawˉ awˬ maˇ g'a nyiˉ yaꞈ-e tuˬ awˬ pon hpuiˇ shuˍ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'a ga nyiˉ tiˍ laˇ tehꞈ k'oˆ leh le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpuiˇ shuˍ miˬ te-a ve อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'oˆ tawˆ la chehˇ ve yoˬ le. Teˇ kiˇ lo ve aꞈ 30 baꞈ kaꞈ maˇ g'a laˇ ve law k'o, hpuiˇ shuˍ miˬ te-a ve chi kaꞈ le, awˬ mehꞈ kaꞈ maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ puiˇ kaꞈ maˇ g'a hk'awꞈ ceˇ. Awˬ lawn k'o, mawˇ jeˬ te g'a ve chi le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ hk'ehꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hpuiˇ shuˍ hpu chi hk'e te leh ngaˬ hui g'a caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ geh awˬ gaˬ la htaˇ ve chaw le, miˬguiˬ awˬ ti mehˆ hpuiˇ shuˍ ti ve g'awˬ ve huˉ ve le a loˬ, awˬ puiˇ cawˬ ve diˇ diˇ mehˍ le. G'a hpfuhˇ g'a hpehˇ ve naˉ le, kaˇ g'awˬ kaꞈ kaˇ hpfuhˇ g'a piˇ ve le. Hk'e k'o, hawˇ ve awˬ hpfuhˇ leh awˬ teˇ kiˇ lo ve 30 baꞈ awˬ hk'oˆ maˇ g'a laˇ k'o le, hpuiˇ shuˍ miˬ te-a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ maˇ g'a-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ k'ai tuˬ yoˬ hehˉ le, sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la-oˬ law mehˍ. Hk'e k'o le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve teˇ law k'awꞈ loꞈ la shaˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ 10 บาท ทอน 30 บาท le, maˇ le a naˍ teˇ ceuˬ le le htaꞈ haꞈ shaˉ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh le, naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ haꞈ shaˉ hpehꞈ ve ceˇ. Maˇ le a naˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, 10 บาท ทอน yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ponˬ laˇ htaˇ hk'e le, ใบส่งตัว teˇ hpaˍ lawˬ tuˬ maˇ loˍ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui maˇ le a naˍ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh tehˆ g'a taˍ ve ประวัติ teˇ hpaˍ g'a yuˬ k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o, maˇ le a naˍ tehˆ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve ceˇ le. A naˍ, maˇ le a naˍ chi teˇ hpaˍ ca haꞈ shaˉ hpehꞈ ve ceˇ le. Chi kaꞈ 10 บาททอง le, 30 บาท a naˍ teˇ yanˇ le le htaꞈ haꞈ shaˉ leh teˇ kaˬ le le yehˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yawˇ hui mawˇ htoꞈ teh taˍ ve hk'a suhˍ naˉ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, maˇ le a naˍ tehˆ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ 10 บาททอง yehˇ leh haꞈ shaˉ hpehꞈ ve ceˇ. ใบส่งตัว maˇ te tuˬ loˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ le a naˍ tehˆ g'a taˍ ve liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ g'a yuˬ maˍ piˇ ve ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le สิบบาททอง chi ca k'oˆ k'o, ประกันสังคม aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ daꞈ ve k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Aˬ ma te ngaˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o le, awˬ lawn k'o สิบบาททอง chi le tcuhˍ te ve kaꞈ ประกันสังคม aꞈ kehˉ g'a maˇ ve k'oˆ ma le. ประกันสังคม law k'o 900 baꞈ g'a ve naˉ. Hk'e k'o teˇ pawˆ e ceh tiˉ yehˇ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ สิบบาททอง chi le tcuhˍ te ve hpawˇ teˇ hk'awꞈ ve aꞈ shehˆ pawˆ yehˇ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh 500 le yehˇ k'ai g'a ve ceˇ mehˍ le. สิบบาททอง awˬ hk'aw lo le 500 hk'e yehˇ k'ai g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o สิบบาททอง chi lehˬ naˆ tsuhˇ yehˬ ceh tiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ-o law le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le, oˇ ve kaꞈ g'a-oˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, คลินิก teˇ hpaˍ kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve le. สิบบาททอง yehˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le tcuhˍ teˇ hpaˍ คลินิก awˬ hk'aw lo kaꞈ ca te hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ ve aꞈ shehˆ pawˆ yehˇ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o สิบบาททอง le teˇ hk'awꞈ ve shehˆ pawˆ yehˇ g'a ve 500 te hpehꞈ ve ceˇ tcuhˍ te ve hpawˇ naˉ le. Hk'e k'o aˬ ma aˬ ma te g'a ve le k'oˆ k'o le, mawꞈ k'aw hk'aw lo X-ray teˇ hpaˍ htawnˍ hpehꞈ ve ceˇ, tcuhˍ g'awˬ baˬ hpehꞈ ve ceˇ, tcuhˍ haˉ pui miˇ gehˆ hpehꞈ ve ceˇ, tcuhˍ heh tuˬ ve เคลือบฟลูออไรด์ te hpehꞈ ve ceˇ, tcuhˍ pfuhˇ caˇ ve cuˉ chiˇ hpehꞈ ve ceˇ, leh tcuhˍ awˬ hk'oꞈ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ ve teˇ hpaˍ te hpehꞈ ve ceˇ le. Chi 500 te hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le สิบบาททอง awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o บัตรประชาชน teˇ k'uˉ ceh tiˉ yuˬ k'ai leh le, คลินิกทันตกรรม k'oˆ ve tcuhˍ te hpawˇ ve คลินิก teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ca yehˇ hpehꞈ ve ceˇ, ngaˇ รายการ g'a ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh teˇ hk'awꞈ ve aꞈ shehˆ pawˆ le yehˇ hpehꞈ ve ceˇ le. สิบบาททอง awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ ve shehˆ pawˆ yehˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ สิบบาททอง yehˇ-a ve htaꞈ pa taw le tcuhˍ ca suhˍ te piˇ dawˇ leh คลินิก awˬ hk'aw lo โทรศัพท์ te k'ai ve yoˬ. Suhˉ peuˬ shehˆ nyi htaˇ hkiˇ-oˆ g'a-oˬ k'oˆ laˇ ve le. Shehˆ naˍ riˍ hpaˆ htaˇ g'a-oˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o maˇ g'a law maw naˉ คลินิก awˬ hk'e k'o nawˬ leh awˬ hk'a dehꞈ naˆ-a ve law k'o le maˇ g'a law maw ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui คลินิก laiˉ kaꞈ kaꞈ สิบบาททอง hpaw leh haꞈ yuˬ-a ve awˬ te teˇ hpaˍ law k'o, liꞈ mehˆ bvuhꞈ nehˉ-a ve le สิบบาททอง kaꞈ tcuhˍ te hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ leh liꞈ mehˆ bvuhꞈ nehˉ-a laˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ le คลินิกทันตกรรมชุมชนอบอุ่น k'oˆ ve liꞈ mehˆ bvuhꞈ nehˉ-a laˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui สิบบาททอง yehˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le nawˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve naˉ le. บัตรทอง awˬ hk'aw lo tcuhˍ te ve hpawˇ teˇ hk'awꞈ ve aꞈ shehˆ pawˆ te hpehꞈ ve ceˇ, tcuhˍ g'awˬ baˬ tcuhˍ pfuhˇ caˇ ve gehˆ ve haˉ pui gehˆ ve maˇ k'oˆ le, tcuhˍ g'awˬ baˬ ve kaꞈ naˉ te hpehꞈ ve ceˇ le. Teˇ hk'awꞈ ve aꞈ shehˆ pawˆ g'a ve ceˇ, ประกันสังคม neˇ awˬ teˇ pawˆ teˇ g'a ve le. Tcuhˍ haˉ pui miˇ gehˆ baˬ law k'o lehˬ, tcuhˍ pfuhˇ caˇ kaꞈ g'awˬ baˬ maˇ k'awꞈ hpehꞈ-oˬ mehˍ le. G'awˬ baˬ gaˇ k'o a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ hpu g'a k'awꞈ tawˆ ve le. Hk'e k'o สิบบาททอง lehˬ le, ประกันสังคม aꞈ kehˉ kaꞈ tcuhˍ te ve hpawˇ law k'o k'awꞈ daꞈ law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le, a lo, saˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e caˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw paˇ awˬ naꞈ mehˍ a lo kawˆ jaˇ haˍ, chaw kaꞈ suh ceˇ mehˍ le. Saˍ puiˉ puiˉ-a ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve caˇ ve htaꞈ pa taw, kawˆ jaˇ kawˆ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o le, teˇ geh sa taˇ naꞈ mehˍ le. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ ve naˉ le, sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, vaꞈ saˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve awˬ hk'aw lo le, a naˍ awˬ pfuhˇ ma โรคไข้หมูดิบ k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma teˇ yaꞈ k'awꞈ tawˆ la ve ceˇ, ไข้หมูดิบ k'oˆ ve le. A lo, le a naˍ chi kaꞈ chaw aˉ kaˇ meuˍ le, ไข้หมูดิบ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ leh, ไข้หูดับ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Oˬ, chaw vaꞈ saˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e puiˆ caˇ ve htaꞈ pa taw le hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข hpawˇ ve นายสมศักดิ์ เทพสุทิน le yawˇ k'oˆ k'aoˍ ve, chi teˇ hkui le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ mvuhˇ awˬ จังหวัดแพร่ hpawˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ vaꞈ saˍ puiˉ-a ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ naˍ ve 14 g'aˇ gaˬ ve ceˇ, leh nyiˇ g'aˇ suh ceˇ mehˍ le. Saˍ tcuhˉ puiˉ-a ve caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ โรคหูดับ k'oˆ ve le, naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ ve a naˍ chi hpehꞈ ve naˍ ve 14 g'aˇ ceˇ, leh chi teˇ hkui suh ve nyiˇ g'aˇ gaˬ peuˬ ceˇ. Hk'e k'o vaꞈ saˍ puiˉ-a ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e saˍ tcuhˉ puiˉ-a ve caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, nawˬ hui awˬ to haw naˬ chiˆ naˬ, kaˆ naˬ chiꞈ naˬ le, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ le, chi hk'e hpehꞈ ve law k'o lehˬ le, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ geh haˆ k'ai mehˍ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ vaꞈ saˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve caˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, vaꞈ shaˍ awˬ hk'aw lo le kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve, naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ ve a naˍ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le, โรคไข้หูดับ k'oˆ ve le caˇ k'o naˍ paw kaˇ puiˉ ve jawˬ caˆ le chi ve te luˬ e ve ceˇ k'oˆ ma le, vaꞈ shaˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve ceˇ mehˍ le, โรคไข้หูดับ k'oˆ ve chi. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o naˍ paw pawehˇ ve le, maˇ suh ve law k'o kaꞈ naˍ paw pawehˇ ve maˇ kaˇ puiˉ ve le. Hk'e te leh bon maˇ daꞈ ve law k'o kaꞈ, vaꞈ shaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ pfuhˇ ma ไข้หูดับ k'oˆ ve awˬ pfuhˇ ma chi le, awˬ suhˍ caˆ hk'aw maˇ heˆ kaꞈ uˉ nawꞈ nehˆ caˆ hk'aw taˆ ya laˇ ve law k'o le, suh la ve ceˇ le. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve teˇ a naˍ yoˬ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve awˬ vaꞈ shaˍ awˬ hk'aw lo awˬ tawꞈ ma awˬ pfuhˇ ma awˬ aˉ hpiꞈ aˉ lehꞈ hpehˇ teˇ keu a k'oˆ e awˬ pfuhˇ ma suh peuˬ ve hkanˍ maˇ g'a k'oˆ ve le, hpuiˇ shuˍ teˇ g'uiˬ keu a k'o k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o chi hk'e te a k'o le awˬ pfuhˇ ma suh ve k'oˆ ve kawˆ tuˬ maˇ cawˬ hk'e k'oˆ ve le. Chi ve awˬ yoˬ hk'aˇ le, yoˬ hk'aˇ naˉ yoˬ yaꞈ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, vaꞈ shaˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ tawꞈ ma chi teˇ hpaˍ chi awˬ le, aˉ hpiꞈ aˉ lehꞈ maˇ k'oˆ le hpuiˇ shuˍ เครื่องเทศ teˇ hpaˍ keu a leh awˬ pfuhˇ ma le maˇ suh g'a ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pfuhˇ ma suh g'a ve teˇ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve lehˬ le, aˬ miˍ hk'oˆ awˬ tsuhꞈ cuˉ ehˍ te a k'o suh ve ceˇ. Hk'e k'o te meh a leh caˇ ve law k'o le, โรคไข้หูดับ k'oˆ ve maˇ heˆ kaꞈ naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ e ve a naˍ chi teˇ hpaˍ awˬ pfuhˇ ma suh ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui caˇ ve chaw kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ vaꞈ shaˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ e puiˉ a ve chi hk'e te caˇ ve law k'o, naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ e leh awˬ leh meuˇ law k'o, naˍ paw pawehˇ ve maˇ heˆ kaꞈ awˬ leh meuˇ law k'o, neˇ hui awˬ to kaꞈ g'a suh la ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le โรคไข้หูดับ k'oˆ ve chi le naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ ve a naˍ, vaꞈ shaˍ puiˉ a ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve a caˇ ve htaꞈ pa taw, chaw kaꞈ nyiˇ g'aˇ suh leh naˬ ve kaꞈ teˇ chi awˇ g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ hto laˇ ve yoˬ mehˍ. Eˬ le, Facebook paˇ awˬ maˇ kaˇ ve chi ngaˬ kaꞈ te maˇ laˬ-oˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Facebook paˇ awˬ hkawˇ teˇ hkui kaˇ teˇ hkui maˇ kaˇ ceˇ a loˬ. Te maˇ laˬ-oˬ mehˍ le, ngaˬ kaꞈ hk'a te tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o, caw gu a nyi poˬ ve k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Facebook chi kaꞈ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ YouTube paˇ awˬ k'o daꞈ jaˇ law le. Hk'e k'o YouTube paˇ awˬ k'awꞈ caw na laˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, internet paˇ haˉ cawˬ ve law k'o YouTube paˇ awˬ kaꞈ maˇ daꞈ cawˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ YouTube paˇ awˬ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, internet paˇ haˉ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Facebook paˇ awˬ paˇ haˉ cawˬ ve shuˍ a le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le, teˇ lawn teˇ geh k'awꞈ na shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˉ k'aꞈ nyuˇ geh awˬ kaꞈ a naˍ naˍ beuˬ gaˬ ve ceˇ k'oˆ ma le, awˉ k'aꞈ nyuˇ aˉ chiꞈ htaˇ hk'a gaˬ ceˇ le. Chi ve lehˬ, aˬ ma a naˍ le k'oˆ k'o le, โรคแอนแทรกซ์ k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma, awˉ k'aꞈ nyuˇ geh awˬ te leh chaw yaˇ geh awˬ k'awꞈ pehˉ laˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, chaw yaˇ naˉ le, โรคแอนแทรกซ์ k'oˆ ve le, awˉ k'aꞈ nyuˇ htaꞈ htaw aˉ leh shaˍ caˉ leh chaw yaˇ geh awˬ pehˉ laˬ ve le. Chi ve awˬ hk'aw lo chaw suh ve shehˆ g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ a loˬ. Le nyiˇ g'aˇ law k'o naˍ leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ haꞈ shaˉ chehˇ ve ceˇ le. Kawˆ jaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˉ k'aꞈ nyuˇ geh awˬ kaꞈ naˍ beuˬ gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le, hk'a dehꞈ te meh a leh caˆ le. Hk'e te leh โรคแอนแทรกซ์ k'oˆ ve le, ngaˬ hui shaˍ piˉ htawˇ aˉ htiꞈ le, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw kaꞈ chehˇ ve law ceˇ. Hk'e k'o, shaˍ piˉ htawˇ suhˆ law k'o kaꞈ le, ngaˬ hui tsuhˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ cha kaꞈ hk'a dehꞈ huˉ gu a leh yehˆ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, aˉ htiꞈ aˉ htaw teˇ hpaˍ kaꞈ yehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'a dehꞈ tsuhˇ ve a leh, teh a leh yehˆ ceˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ k'awꞈ mawˬ ve lehˬ le, a naˍ awˬ pfuhˇ ma chi แอนแทรกซ์ k'oˆ ve chaw le, shaˍ piˉ htawˇ leh aˉ htiꞈ aˉ htaw geh awˬ kaꞈ pehˇ ngawˉ taˍ ve law ceˇ le. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ tsuhˇ leh yehˇ ve law k'o le, neˇ hui te caˇ te dawˬ ve awˬ hk'aw lo a naˍ chi teˇ hpaˍ neˇ hui awˬ to hk'aw pehˉ laˬ la ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˉ k'aꞈ nyuˇ geh awˬ le, โรคแอนแทรกซ์ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ pehˉ ve lehˬ le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw shehˆ g'aˇ suh ceˇ mehˍ le, naˬ ve shehˆ g'aˇ ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ te caˇ te dawˬ ve awˬ hk'aw lo awˉ k'aꞈ nyuˇ shaˍ le, aˉ chiꞈ shaˍ, yawˬ ehˉ shaˍ, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ le hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ te meh a leh caˆ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon naˉ le hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ le shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve kaꞈ hpehꞈ leh le awˬ lawn sa taˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh hto maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. A loˬ le yaꞈ nyi เจ้าหน้าที่ le taˍ nyuꞈ cyber teˇ hpaˍ cheuˬ jaˇ k'oˆ ma le, แก๊ง call center yuˬ g'a ve ceˇ. A loˬ le nuˇ miˬ tcuhˉ ด่านปอยเปต hpawˇ k'awꞈ la chehˇ ve aꞈ yuˬ g'a ve ceˇ le po hto le chi teˇ pawˆ yuˬ g'a ve aˬ po hto yawˇ le a cuˇ yaꞈ ราชการ chaw aꞈ hiˍ caˇ k'ai g'a-oˬ ve naˉ le, suhˍ sehˉ hk'aw muiˬ hiˍ caˇ k'ai g'a-oˬ k'oˆ ve ceˇ. Po hto le แก๊ง call center kaꞈ te te k'o naˉ le, a loˬ, ca k'oˆ k'o kaꞈ beuꞈ jaˇ le shu aꞈ kaꞈ hk'e taw hiˍ caˇ ve le a shu yaˇ hk'aˇ yawˇ hteˇ ve cawˇ ve kanˉ hk'a dehꞈ te caˇ cawˇ ve naˉ le, chi hk'e shu mawˇ hiˍ caˇ ve awˬ maˇ daꞈ ve yoˬ le hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te le. Awˬ lawn k'o แก๊ง call center chi kaꞈ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ le cuˇ yiˍ ca ve le teˇ hk'aˇ peuˬ teˇ hk'aˇ le chaw yaˇ cuˇ yiˍ k'awehꞈ te leh hiˍ caˇ ve le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ แก๊ง call center teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ mehˉ peuˬ heꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh sa taˇ chi teˇ law le mvuhˇ awˬ จังหวัดปราจีนบุรี hpawˇ ceˇ k'oˆ ma le yawˇ hui งานบั้งไฟ k'oˆ ve cawˬ ve law k'oˆ ma pawehˇ le teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ le จังหวัดปราจีนบุรี hpawˇ naˉ. Hk'e te leh งานบั้งไฟ te chehˇ ve le งานบุญบั้งไฟ te chehˇ ve chaw mvuhˇ htehˆ keu a laˇ ve ceˇ, chaw nyiˇ g'aˇ naˍ ve ceˇ, maˇ tuˉ k'o maˇ suhˍ law le. Pawehˇ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw mvuhˇ htehˆ keu a laˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Oˬ le, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te a htaˇ law k'o le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le yehˬ baˬ paˉ awˬ taˇ chehˇ mehˍ le a shu yawˇ aˉ hk'aw yawˇ hk'a dehꞈ chehˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui nawˬ hui sa taˇ g'a kaˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Nuˇ awˬ laˇ miˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ a loˇ bawˆ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Naˆ suhˍ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ guiˬ paˆ kaꞈ ce loꞈ la ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ paˆ-oˬ ve le taˍ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ miˬ tcuhˉ hpawˇ hk'a dehꞈ suh a ve ceˇ le. A loˇ maˇ mvuhˇ miˬ paˆ-oˬ suꞈ shaꞈ le. Nuˇ awˬ maˇ k'oˆ le, laˇ mvuhˇ miˬ paˆ kaꞈ miˬ tcuhˉ hpawˇ suꞈ shaꞈ chehˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'ai la la ve awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw nyi sheˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le teˇ g'aˇ le le htaꞈ sa taˇ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ le, ทุเรียน hawˆ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ ve a loˇ ทุเรียน chi te g'a htaˇ gaˬ maˇ nga mehˍ le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ gaˇ hk'aˆ maˇ heˆ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ caˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ naˉ le cawˇ lawꞈ e caˇ le ทุเรียน chaw chawˇ jaˇ leh haw ve ceˇ k'oˆ ma le, haw kaꞈ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw haw ve awˬ shaˉ cawˬ ve naˉ cawˇ lawꞈ e caˇ le. Hk'e te leh ทุเรียน caˇ ve law k'o le, น้ำโค้ก น้ำอัดลม maˇ k'oˆ เบียร์ tzuhˬ teˇ hpaˍ taˇ dawˬ ceˇ le. Awˬ lawn k'o haw ve awˬ shaˉ teˇ g'aˇ hteꞈ taˆ maˇ laˇ k'o neˇ hui awˬ to hk'aw lo haꞈ maˇ g'a la ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ e caˇ le, ทุเรียน chi kaꞈ caˇ maˇ jaˇ k'o maˇ daꞈ law le. Yaꞈ hk'aˇ cawˇ lawꞈ e caˇ k'o nyi ma sha caˇ mehˍ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ heꞈ law le maˇ vuiˬ caˇ haˆ heꞈ. Awˬ hk'e le teˇ law k'awꞈ k'ai shaꞈ le. Chi teˇ law awˬ hk'aw lo lehˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ tcuhˉ lehˬ le a lo pehˇ g'uiˬ ca hawˇ ve k'oˆ ma pehˇ g'uiˬ cawˬ ve awˬ yanˇ yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le pehˇ ca hawˇ ve kaꞈ a lo teˇ hpaˍ law k'o suhˆ cehˬ taˆ ve le, pehˇ awˬ hpoˆ hpoˆ a ve mawˬ law k'o naˉ suhˆ cehˬ taˆ ve hk'e k'o, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma le, pehˇ ca yuˬ leh naˉ pehˇ g'awˬ hpoˆ cheꞈ piˇ leh hpaw leh awˬ miˬ haˍ kuˬ awˬ le miˬ paˆ kuˬ awˬ hpaw leh ce suh la ve ceˇ. Oˬ, heˍ le, le hk'e k'o shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le ca caˇ g'aꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le hk'a dehꞈ g'a faˍ ve yoˬ le. Pehˇ maˇ g'a cheꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ g'a faˍ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o luˬ ve seˆ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o a shu kaꞈ le maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ gaˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ teꞈ mehˍ le ca caˇ g'aꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw chi le chawehˬ ve ceuꞈ ve ceˇ, chawehˬ ve caˇ maˇ leh awˬ chu cawˬ maˇ aˉ lehꞈ hk'aˇ ve teˇ hpaˍ caˇ maˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw le, baˬ vaˇ a naˍ leh awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ leh nyi ma suhˍ a naˍ leh awˬ suhˍ caˆ hk'aw lo awˬ chu cawˬ ve a naˍ hpehꞈ ve chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la ve ceˇ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceuˬ chehˇ le. Teˇ hpaˍ k'o chaweh ve teˇ ceuˬ ve le. Teˇ hpaˍ k'o awˬ chu cawˬ ve teˇ ceuˬ ve, teˇ hpaˍ k'o aˉ lehꞈ mehˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ ve le a loˬ. Le, Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ chi lehˬ, tawˇ hkawˇ le tiꞈ chehˇ ve tawˇ hkawˇ law mehˍ le. Ca poˬ ca leuˉ law k'o venˇbaˆ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Leh teˇ law k'awꞈ cawˬ heꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ a loˬ, chaw mawˇ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ bawˬ jaˇ. Ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ meh chaw mawˇ le a shaꞈ 68 hk'awꞈ hk'oˆ ve le chehˇ maˇ jaˇ ve hk'aˬ hpawˇ heˆ le nawˬ hui dawˇ k'o, hk'aˬ hpawˇ heˆ le. Le chi lehˬ le, ha pa suhˉ awˇ nyi 5 ha pa 2568 hk'awꞈ สำนักงานสถิติแห่งชาติ hpawˇ le, สำนักงานสถิติแห่งชาติ hpawˇ naˉ yawˇ hui สำรวจ ve awˬ hk'aw lo le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Le hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ a shaꞈ 80 hk'awꞈ hk'oˆ ve chehˇ maˇ jaˇ ve chaw, ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpehꞈ ve law ceˇ. Leh naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ 48127 g'aˇ cawˬ ve law ceˇ. Chaw mawˇ a shaꞈ 80 hk'awꞈ hk'oˆ ve le peuˬ aˉ law k'o naˍ baꞈ nyiˇ จังหวัดเชียงราย 31638 g'aˇ cawˬ ve law ceˇ k'oˆ ma. A loˬ, maˇ jaˇ ve ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lawˬ le ca k'oˆ k'o, เชียงใหม่ เชียงราย chaw chehˇ kuiˬ awˬ ti daꞈ ve k'oˆ ma mvuhˇ haw shaˉ kaꞈ le k'oˆ k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shehˆ yanˇ cawˬ ve naˉ le, aˬ miˍ maˇ tuˇ a laˇ k'o mvuhˇ haw shaˉ daꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw, chaw mawˇ le co zuhˬ ve naˉ a shaꞈ maˇ ve 80 hk'awꞈ hk'oˆ ve chehˇ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui เชียงใหม่ naˍ baꞈ nyiˇ law k'o kaꞈ เชียงราย hpehꞈ ve ceˇ le. Chi kaꞈ le nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ sha puiˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la chehˇ ve ceˇ mehˍ. Yaˇ ehˉ paw la ve k'o e g'aˇ hteꞈ yawˇ k'ai leh chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la ve ceˇ le. A loˬ, chi kaꞈ dawˇ nyi yaˇ gaˬ awˬ mehˍ le. Yaˇ paw g'a leh hu g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, ha g'a paw piˇ-oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ, paw g'a leh hu maˇ g'a ve law k'o e taˇ paw mehˍ le. Shu tuꞈ ve maˇ heˆ, neˇ hui paw k'o neˇ hui tuꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o, le teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo Facebook paˇ awˬ lawn k'o hk'a dehꞈ maˇ daꞈ le. Teˇ hkui k'o e daꞈ, teˇ hkui k'o e maˇ daꞈ, teˇ hkui k'o e kaˇ, teˇ hkui k'o e maˇ kaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Facebook paˇ awˬ kaꞈ teˇ hinˉ awˬ ha g'a taˆ la leh na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ lawˬ le. Hk'e te leh YouTube paˇ awˬ kaꞈ maˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ 892 g'aˇ taˆ la lawˬ le. YouTube paˇ awˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ taˆ la leh รายการ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo comment g'aw k'ai shaˍ le. YouTube paˇ awˬ lawˉ g'aw mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Facebook paˇ awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ k'oˆ laˇ ve kaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hto laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ kaꞈ hk'ai te tuˬ naˍ maˇ suhˍ ve htaꞈ pa taw le te maˇ laˬ-o ve mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ YouTube paˇ awˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ loꞈ la leh comment bvuhꞈ laˇ ve awˬ viˉ ma Daˍruˇni, Liˍsuˇ, Saˍvaˉni le, Riˍmiˍ, Liˇmiˍ kaꞈ le kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ. Awˬ nyi paˍ Noˉ hpaˇ do caꞈ haˉ cawˬ laˇ le. Ngaˬ pi kaꞈ le Yuˇ hpi kaꞈ Luˇsiˇ Laˇ huˍ caꞈ heh aˉ hpehꞈ le Yuˇ hpi อภิชาติ กิจเรืองเศรษฐา laˬ paˍ haˉ caꞈ law na re kaꞈ le awˬ nyi paˍ Noˉ hpaˇ do k'oˆ leh g'a chehˇ laˇ-oˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. เสียงหายไม่ได้ยินจ้า ceˇ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ k'ai-o leh a cha sheh kaw kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ viˉ ma uiˉ meuˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ong an kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Laˇ huˍ kaꞈ na re pa ai kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ oˬ. Caˬ co caˬ tehꞈ kaꞈ le kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Suˍ rin kaꞈ le, a yinˍ di hesh kaꞈ le, uiˉ meuˇ kaꞈ le, Laˇ huˍ ma an hpaw hpu siˍ siˉ suˍ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube paˇ awˬ hiˉ haˍ g'aˇ hpaˆ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ caˇ awˬ ma naˍ, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ, hkui tcuhˉ k'o naˍ le, k'awꞈ mehˉ k'aw hehˉ kuiˬ ehˉ beuꞈ te naˍ cawꞈ naˍ awˬ caˆ naˍ uˉ k'oˍ meuˬ le, peuˬ muiˬ pehˇ ma nawˉ ma cheꞈ meh caˇ laˇ cheꞈ iˉ cuˬ ku tawꞈ ma cheꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve le. น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ส่งฟรี te laˇ ve le, oˇ laˇ ve law k'o, yaꞈ hk'aˇ ปลายทาง law k'o 50 baꞈ pawˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ le, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, saˍ yehˇ la hpehꞈ ve mehˍ le. Peuˬ aˉ leh nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ ยาดมสมุนไพร le a loˬ. Chi ve teˇ maˬ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ uˉ k'oˍ meuˬ, uˉ k'oˍ naˬ, uˉ hpu hpeuˆ le, migraine hpehꞈ ve le. Chi teˇ hpaˍ puiˉ cheꞈ ve kaꞈ hkehˇ a law mehˍ le, tzuhˆ ve kaꞈ hkehˇ a law le. Ngaˬ kaꞈ suhˆ teˇ suhˉ htaˇ heh hk'awꞈ k'ai a leh tzuhˆ la ve le. Hk'e k'o chi ve teˇ hpaˍ sehˉ piˇ a k'o hkehˇ a law le. Hk'e k'o naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o Facebook paˇ awˬ kaꞈ awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ kaˇ daꞈ kaꞈ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hinˉ awˇ ha g'aˇ taˆ la leh awˬ na laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Liꞈ bvuhꞈ laˇ ve kaˇ daꞈ ceˇ, kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ ma oˬ ceˇ. Oˇ teˇ taw teˇ taw k'o kaˇ daꞈ piˇ ve leh awˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve กดไลค์ กดแชร์ laꞈ naw peuˬ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ tuˉ awˬ ha le piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ htaꞈ maˇ chiˇ maˇ baˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Facebook paˇ awˬ maˇ kaˇ oˬ ceˇ le yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ maˇ daꞈ law k'o a maˇ te naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. A muˍ shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha le.